Ukioq manna Avannaata Qimussersua maani Qeqertarsuarmi arfininngornermi 28. marts ingerlanneqarpoq. Sukkaniuffissaq 40 kilometerinik isorartussuseqarpoq, qimussinillu 32-nik peqataaffigineqartussaagaluartoq 31-annarnik peqataaffigineqarpoq. Tassa sukkaniukkiat ilaat ataaseq peqquteqavissumik ilaasinnaajunnaarmat. Nalunaaqutaqarlu ullup qeqqanut Avannaata Qimussersuanngorniulluni sukkaniunneq aallartiinnaqaaq inuppassuarnik isiginnaartoqarluni. Sukkaniunnersuullu aallartinnera isiginnaalaariartigu. Misilittaraangat Avannaarsuaq qallorimmi sikulluni. Mattullugit umiarsuit kilisassuit pajuttorsuit. Piniartut piniutaat uaniileraq. Suli kalaallit napassutaat uaniileraq. Qimusseq. Qimusserluni inummarinnaqaaq, nuanneqaaq inuulluni. Illilersuit atorlugit siulittaaq atortagaat. Paasillugu suli nunguutaanngitsoq. Illersorusunnalersaraaq inuiassuseq. Qimuttuittut allatullu sukkaniutit nallinngilaasi qimussersuut. Imertartuarlu qimusserpaat tamassa kalaallit inuusiaat. Soraarnaveersartigut atajuartussatut. Kalaallit Nunaminni tassa pissusissaraat atajuartit. Ullut sukkaniutit nallinngilaasi. Qimussersuut. Ingerlaartuaarlutik qimusserpaat. Tamassa kalaallit inuusiat. Soraarnaveersartigut atajuartussatut. Kalaallit Nunaminni tassa pissusissaraat. Atajuartit. Maannakkullu oqaloqatigissavarput Kullorsuarmiit sukkaniukkiartortoq Jonas Christensen. Jonas Christensen, tassa illit Kullorsuarminngaanneerputit, tassalu Avaningaatsiarujussuarmiippoq aggerfiit. Aatsaat siullermik Avannaata Qimussersuanut peqataannginnavit, taanna aqqut atorniartakkat ukiumi ukiumut qanoq ittarsimava? Ukiumi ukiumut assigiinngilaq. Soorlu siorna sikkalluttorujussuunikivoq. Maanna siornarninngaanniit sikkarinnarujussuuvoq. Qujanartumik taanna aqqutigaarput. Siorna aqqutigisimasarsi qanoq ikkami? Siorna aqqutigisimasarput immaqa oqaatigilluaannaraanni allanik aqqutigineqarsinnaanngispagit, imaluunniit nalaatsortumik aqqutigisimavoq taama sikkallutigisoq. Siki atugassaanngitsut iluamik nikkannginnatta, appakarparput qimmit nakkartaralugit, aamma utersinnaannginnatta takereerakku uteppinngaluaratsigit. Taanna siki atugarput aserillattaaraannikisoq aqqutigeqqinnissaa navianartorujussuussasoq, taava uternikinngilagut. Taavami ukioq manna? Ukioq manna sikkarittorujussuuvoq. Aappasseqattaarsinnaallutik, qanoq iliorsinnaallutik, qimminnik maasqarsinnaanannilinnik taanna aqqut atugarput. Tassa aappaatigut isserulunnersuaq ilissinnut qujanarsimavoq. Sikiartarnerani apeqqutaavoq immaqa silap qanoq innera aamma tassanngaanniit issilalluni ukiallu tamaat issinngarujussuaraluaraangami siki ilaa issortinneq ajorami, kisianni issinngaruluppallaarani aallaqqaammut immaqa qinnappallaarani sikiartassimagami taanna sikkarinnerusarpoq. Tassa qimussimik sukkaniuttarneq aamma timersuutitut taaneqartalernikuuvoq, aamma taaneqartarpoq. Sungiusartariaqartarsimassuusi? Soorunami sungiusartaqartarpoq. Aamma sungiusartarpugut immaqa. Immaqa maani sukkaniuttut tamarmik sungiusarnikuupput. Immaqa taama naatsimik oqaatigalugu. Arlaatigut isertugaateqarpit imaluunniit tamarmik isertugaateqartarpat taamatut sukkaniunnissaminnut sungiusariaatsimik? Soorunami taamaattoqarsimassaaq, aamma taamaattoqarpoq immaqa sukkaniuttut tamaasa aperigaluaraanni qanoq ilimasaariaateqarpat imaluunniit qanoq iliortarpat tamarmik immaqa oqaatigisinnaanngilaat maani 30 sinnittaat sukkaniuttut. Ilaatigut immaqa nalusutsinni oqartoqaqajaasinnaagaluarporluunniit assaa qimmit sukkaniunnermi sulerulutsinneqartorujorujussuuvoq. Qimmisi asasarpisigit? Tassami qimmeq asaneqanngikkuni imaluunniit sukkaniunnermi sulerulutsinneqartarsimaguni qimmeq puiortanngilaq. Aamma qimmip suniarnerluni nalusanngilaa immaqa kialuunniit takusinnaasarpaa qimmit sukkaniillu aallarnialeraangamik aallarusullutik sinilliallutik kalissartik. Tassa qimmip aamma nuannarisarpaa taamaattumik oqassagaanni sulerulutsinneqartarnerani isumaqarpugut pissusissamisoorpallaanngitsoq. Qimussimi ingerlaarluni ukiumi nuanneqaaq takusassallu amerlasoqaat. Tusaallugit qamuuterpalaaq qimmillu anernerpaluit ilami uernatarnaqaaq. Qimmimini paarsisoq tassa taannaavoq kalaaliunermini pingaartitsisoq. Qimmimini paarsisoq tassa taannaavoq kalaaliunermini pingaartitsisoq. Qimussimi sukkaniuttut isiginnaarlugit. Aaqqinaatigami ullutsinni. Sussami kingulliuguit nikalluleeqqinat ataqqinarputit qimmeqartutit. Massakkulli sukkaniuttut tikeraarneri malinnaavigilaariartigit. Ukua inortorpakka. Massakkut Nikolaj Nielsen tikilerpoq. Nikolaj Nielsen nummer 8. Nikolaj Nielsen. I-59, una kingulleqqorsoq, nummer 14.